Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn nou pour en lot tet a tet. Ozordi nou koz politik. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in resaman fer son konvansyon, premye depi eleksyon 2020, e konvansyon anba tenm Angaze ver sa transformasyon. Parti in elekte en nouvo sekreter zeneral ki ranplas Madanm Simone de Commarmond, e sa i Msye Gervais Henrie, ki zwenn nou ozordi dan tet a tet, zisteman, pour koz en pti pe ki'n arive dan konvansyon e ki fason travay parti LDS 17 mwan apre ki'n vin o pouvwar. Msye Henrie, bonswar e byenveni dan tet a tet, en plezir pour annan ou. Bonswar, mersi pour lenvitasyon. Premyerman, nou ava dir ou felisitasyon lo sa eleksyon, en nouvo challenge, parey nou pe dir, ou ti le sel non, sel kandida ki ti'n mete pour sa pos sekreter zeneral, en moman tre enportan la, koz en pti pe akoz sa challenge. Dabor, letan konvansyon ti pe fer, zis mon non ki ti la, be selman parey nenport ki bann prosesis eleksyon, i annan bann lezot kontestan parfwa ki vini, me selman apre i annan en vetting process, ouswa zot menm zot kapab pa deside kit zot non dan lakours. Donk, avan ti annan lezot non. Me selman zour konvansyon apre in zis mwan. Mon santi pour dir mon'n ariv en laz, en leksperyans dan mon karyer politik kot in ler pour mwan pran sa defi, ankor enn fwa, pour sey ed bann lezot dimoun pour nou ansanm pous parti dan en nouvo direksyon. E mon tonm dan sa kategori next generation ki pou bezwen pran leadership parti. Donk, mon anvi, la konman mon annan sa lenerzi, mon lasante i permet pour mwan ede kot mon kapab. E parey mon'n dir, 17 mwan depi eleksyon, Oktob 2020, nou'n tann tranzisyon avan, e la LDS pe koz transformasyon. En keksoz enteresan ki mon ti tann ou dir dan ladres, dan konvansyon, sete, ou konnen tou nou bann solda i bezwen rekonekte, nou bezwen go back on track, retourn back on track. Si nou anvi transformasyon, dimoun ti'n en pe dekonekte? Wi, ou konnen COVID in fer nou en pe ditor dan sa people to people contact. E nou pa'n kapab regroupe. Anfet, nou'n ganny eleksyon, nou pa'n fer en pipili pour nou pile e selebre. I ankor lo nou leker. Donk, prezan nou pa'n kapab regroupe dan en gran group parey nou'n fer konvansyon, nou pa'n kapab tap lo bann laport avek viger ki nou ti merit, menm nou bann meeting, nou pa'n kapab fer. Donk, sa in anmenn en pti pe sa lekar antre nou, e son lekar prezan in vin avek serten malantandi, en pti pe fristrasyon, en pti pe pa tro konnen ki pe arive. Donk, mon krwar, mon remersi Bondye pour ki sitiasyon pe konmans amelyore, malgre i ankor la, pour ki alor nou kapab retournen e fer le neseser pour avans pei o pli vit posib. I annan largiman ki sa va dir, be, i annan lezot fason, rezo sosyal, i annan diferan fason ki nou kapab reste an konekte, menm si nou pa fizikman konekte. I pa ti en mwayen petet dan sa bann letan? Sertennman, parski nou'n kontinyen travay dan Lasanble Nasyonal. Donk, dimoun in vwar nou an direk lo radyo, televizyon, brans egzekitiv in fer bann press conference, Prezidan sa, koz ek dimoun toultan. Nou'n kontinyelman annan klinik, nou tou bann MNA, nou zwenn dimoun, nou'n menm vizit distrik, nou pe vizite distrik. Me selman lo sa lanpler, e apre avek kot tou dimoun ti pe vey son lasante ouswa lasante son vwazen, in annan en dezekilibrasyon ki mon swete dan bann mwan ki pe vini nou kapab reaziste osito posib. Ki ou pou dir lo komanter ki, ou konnen dimoun i dir, letan en parti i gran mazorite legzekitiv, Lasanble, ensi ki i pe diriz legzekitiv, i vin avek sa kote larogans. Ou krwar sa in arive dan sa 17 mwan? Mon pa krwar in arive sa dan sa 17 mwan. Sa ki'n arive dan sa 17 mwan, se pour nou trouv nou lekilib sorti en mazorite lopozisyon pour nou vin en parti dan gouvernman. I en rol ki nou'n bezwen aprann. E nou pa'n neseserman fer li 100% byen, ouswa avek lavites ki nou ti ava kontan. So, pour mwan, sete nou trouv nou lekor dan sa nouvo realite ki nou ladan. E, me selman, akoz nou konsyan pour dir nou ankor bezwen Sesel e Seselwa, i pou en pe bet lo nou par pour nou vin arogan avek Seselwa dan sa moman. Zisteman, azanda lezislatif administrasyon LDS dan Lasanble Nasyonal. I annan dimoun i dir, ou konnen, i pa tro kler, i pa tro defini, nou pa konnen ki bann prozedlwa ki neseserman zot pe anvizaze anmennen. Donn nou en pti pe laklerte lo la. Ki bann gran prozedlwa ki zot pe vin avek pour pei, pour benefis Sesel? Ou konnen, letan nou ti'n fek vini, depi Oktob 2020, dizon ziska Desanm 2021, sa ki nou, caucus LDS dan Lasanble, nou ti'n tonm dakor, se pour siport, akonpanny e soutir, si nou le, egzekitif, akoz zot ti nouvo e nou viv dan en sistenm prezidansyel, kot egzekitif ki the leading branch parmi sa trwa, so nou ti bezwen akonpanny zot. Me apre sa, nou'n dir, OK, zot in trouv zot lekilib, aprezan nou osi nou bezwen konmans pran lavi dan nou menm, e vwala ou pou war, parski la an se moman, se caucus LDS ki pe anmenn plis kestyon, caucus LDS ki pe anmenn plis mosyon, caucus LDS ki pe partisip plis dan bann deba lo bann prozedlwa, met bann lamannman. Donk, nou pe pran prezan nou vre rol konman brans lezislativ pour fer sir ki nou pe fer oversight lo brans egzekitiv, parski si nou fer byen, nou pou ed zot ankor fer pli byen. Oversight, letan nou pe dir nou pe get tou laspe, nou challenge, oubyen lefe ki i nou parti, nou pou siporte, nou pou an faver? Non, nou kestyonnen, nou kritike kot i mal, me pli enportan, nou met propozisyon pour anbelir. Alor sa i vreman enportan. E letan nou pe dir nou kritike, nou pa neseserman vin fer dan piblik. Akoz i annan en kantite konversasyon ki deroul behind the scene, annou dir, pour ki nou pa may zanbet kanmarad, nou pa lav lenz sal antre dan piblik, me i annan en kantite konversasyon va-et-vient ant le de brans gouvernman ki pe arive. Zisteman, sa lamannman ki zot in fer dan Konstitisyon kot Prezidan e Vis Prezidan, parey ou dir, Legzekitiv, la prezan zot in pran rol onorer dan parti, pa neseserman zot pe kontribye, me selman zot kapab vin asiste bann meeting. Ki mannyer en pti pe pou marse, ki pou napa sa lenterferans? Ki mannyer ou pou dir zot, be tenir, wi, ou annan ou lopinyon, selman nou pa pou pran? Ki mannyer pou marse sa? Pour benefis bann dimoun ki pe ekout nou, nou pe koz lo Konstitisyon parti LDS la, pour zot pa konfize. Donk, ou konnen, nou pa anvi en sitiasyon kot sa de politisyen pli enportan dan pei, Prezidan avek Vis Prezidan, i divorse, elwanye, distanse avek parti. Zot bezwen reste konekte. Akoz parti, se li ki desid bann polisi, bann gran, bann stratezi lonterm pour gouvernman ki ava koul dan Egzekitiv e Lasanble. Donk, Prezidan i ganny sa rol onorer avek Vis Prezidan, e zot asiz prensipalman dan sa en nouvo organn ki nou apel National Consultative Committee. Sa i kot tou bann reprezantan distrik, nou pa pe koz MNA la, ganny elekte, pa ganny elekte, dan tou distrik nou annan en reprezantan politik. La nou pou zwenn, kot nou diskit bann size, desid lo bann keksoz ki nou ti ava swete vwar brans egzekitiv ouswa lezislativ pran, ki mannyer nou pou aranz bann keksoz ki pei pe fer fas avek konman en defi. E donk vwala kot so Prezidan i pou toultan annan zorey, lizye son bann reprezantan dan pei. Me i pa lo komite. Pa neseserman bezwen vin asize then, non? Non, i pou vini akoz sa komite nasyonal. I ti kapab reste an deor, les parti fer son travay. Non, laba nou ensiste i vini. Li konsantre lo pei. Wi. Parski bann organn dan komite egzekitiv ki zer administrasyon parti on a day-to-day basis, li pa bezwen vini la. I reste alekar. Sa i Executive Committee, party leader avek sekreter zeneral, trezorye, bann Executive Committee members, i deal ek sa. Me National Consultative Committee, ki nou pou zwenn, dizon, tou le 2 mwan, ouswa tou le 3 mwan, la i pou bezwen vini. Akoz la ki nou pou vreman pe met latet ansanm, kontinyen travay ansanm konman en parti pour fer sir ki brans egzekitiv e lezislativ i delivre lo laspirasyon pep Seselwa. Sa ve dir ou satisfe ki pou napa sa mord lo lipye kanmarad ki parey ou pe dir la? Non, ditou pa. E parey mon'n dir ou, i annan konversasyon kontinyel ki nou annan avek li, i reste disponib pour nenport moman ki nou konman bann zofisye parti, nou le pran kontak avek li, i pou toultan pare pour ekout nou. E donn nou letan pour nou partaz sa ki nou annan avek li. E mon a reste en pti pe lo sa size bann rol kle, bann rol leadership. Nou rapel, oparavan, Prezidan Ramkalawan, letan i ti lider lopozisyon, rapel enn bann argiman ki ti kontan fer, sete ki Speaker Lasanble Nasyonal pa devret pe tenir bann pos egzekitif dan son parti. E la nou vwar Msye Mancienne in reganny elekte konman lider parti, e ou ki Depite Speaker, ou'n vin Sekreter Zeneral. Ki mannyer ou eksplik en pti pe sa depar, zisteman, lo sa prensip Prezidan Ramkalawan? Mon krwar dan sa letan ki sa ti ganny dir, nou bezwen rapel pour dir ti annan en laliny en pe tre, en brouyar ant parti e gouvernman. Enn ti lot, lot ti lot, i ti difisil pour nou kapab. Me mon krwar avek evolisyon nou demokrasi, aprezan nou kapab konnen pour dir, letan nou dan sa pozisyon, ki sapo ki nou mete ler nou sorti, e nou bezwen toultan fer nou bann keksoz baze lo bann prensip, bann standar ki'n ganny etabli, par egzanp, si nou dan Lasanble, nou annan nou standing orders ki diriz nou, i annan konstitisyon pei ki nou pa kapab al kase e al an defo avek. E, be selman ou bezwen realize pour dir, Speaker avek mwan, pour nou ariv kot nou'n arive, nou politisyen. E pour nou vin politisyen, nou bezwen dan en parti. E letan nou dan en parti konman endividi, i oke si nou annan abilite e sipor dan nou parti pour nou ganny konfye sa bann pozisyon, mon pa war rezon akoz nou bezwen dir non. Parski si nou dir non, i pa fer nou parti osi vin for ki i dwatet ete, akoz nou ki annan sa bann abilite a sa moman dan letan pour deservi sa rol. Me selman nou konsyan bann komanter ki kapab annan. Anfen, pe deza annan. E alor nou esey fer sir pour dir nou reste zis fer tou bann kote letan nou pe fer nou travay. E zot de, Msye Mancienne, si nou pou asosye zot avek ansyen SNP, oke, la nou koz LDS, me selman nou pou asosye avek ansyen SNP. E en lot komanter deor, se ki, ou konnen, LDS in fer letour, SNP, byensir, ti pli gran parti dan sa koalisyon. Nou'n fer letour, nou'n tourn an ron, e la nou'n retourn ankor SNP. E menm headquarters in sorti Lakaz Seselwa, in retourn Arpan Ver. Savedir la nou a zero SNP. Ki ou dir lo sa komanter? Anfen, dabor lo headquarters, i en kestyon lozistik, i annan bann keksoz lozistik ki'n anpes nou reste kot nou ti ete. Lo kestyon SNP e retournen, ou konnen ozordi, oke, mon rapel mon pase SNP, me mon LDS. Prezidan i LDS. E ler nou get konpozisyon Lasanble, konpozisyon brans egzekitiv, konpozisyon komite egzekitiv, si nou pou rapel, wi, kot bann dimoun i sorti, i annan bann dimoun ki sorti dan tou sa bann faksyon politik ki ti fer LDS. Ozordi, oke, Prezidan i sorti dan SNP, me son vis prezidan ti dan Lalyans. Ou annan minis ki ti dan SPD avek Madanm Antao. Menm zafer dan komite egzekitiv e dan Lasanble, e menm i annan dimoun ki nou pa konn zot politik, e mon menm persyade krwar pour dir probableman i annan dimoun ki swa i dan Lasanble, ki swa i, ki probableman i pa ti'n vot pour nou an 2020. So, pour mwan, mon war LDS konman sa mouvman ki ti'n regroup bann dimoun ki ti oule war sanzman. E la, aprezan, nou'n vin ansanm anba en sel Team Seychelles, nou ti apel nou lekor, LDS, e nou reste LDS. Ou ti koz osi fortman lo ranforsi demokrasi entern pandan konvansyon la nou pe koze, ou konnen kot i annan transparan dan nou bann aksyon e nou bann desizyon. Ou santi ti annan en lakin? Non. Mon santi pour dir nou ti bezwen rapel nou lekor pour nou pa bliy bann prensip ki nou debout lo la. Rule of law, transparans, bon gouvernans, rann kont. This is what nou LDS nou vreman krwar ladan. E nou bezwen rapel nou lekor, nou pa kapab alor vin complacent, vin arogan, fer konmsi nou konn tou, i pa defann e i pa fer nou ditor pour rapel nou lekor sa bann gran valer ki fodre nou met an pratik sa ki nou prese. Zisteman, enteresan la, letan ou'n mansyonn sa bann grann liny, Msye Mancienne ti koz bokou lo valer parti, laliberte, lazistis sosyal, legalite, ki dir se sa bi sa transformasyon, me a sa moman, bokou dimoun la pe challenge LDS, pe dir, be gete, zot ti koz bokou lo lazistis sosyal, lo drwa sitwayen, me nou pa pe santi ki neseserman sa pe arive. Ki kantite reste an liny avek zot manifesto, ou pou dir LDS in reste, e la dan sa transformasyon, ki mannyer zot pe ranforsi lo la? Ler ou koz reste an liny avek manifesto, si nou bann siporter ki konn nou manifesto, i swiv byen, tou progranm, plan, bann minis, i ekoul direkteman sorti dan manifesto. E alor, mon satisfe pour dir ki sa pe ganny met an viger, e souvandfwa dan Lasanble, ou pou tann bann manm koz lo la, retire, montre kamera pour dir nou pe koz laverite avek nou parol ki nou'n ekri. E alor, mon krwar pour dir dimoun pa bezwen trakase pour dir nou pe depart from bann valer ki nou debout lo la, me enn ki nou'n azoute e ki si dimoun i sezi, vreman i ava fer nou realiz sa bann valer ki nou debout lo la, se responsabilite personnel. Sak sitwayen i bezwen konmans get son aksyon e ki mannyer son aksyon i enpakte lo son vwazen, son kominote, son fanmir e son pei, e ki alor nou pou napa en kantite bann defayans ki nou sosyete i annan ozordi. Sa ve dir, polisi lakaz, logmantasyon kontribisyon pansyon laz retret pour vin 65 an, ki serten dimoun i annan serten issue avek, ki ou pou dir, ki mannyer ou pou reasir dimoun? Mon krwar pour dir, ou konnen nenport ki gouvernman, i pa pou pran bann desizyon konmsi ki deliberaman zot pe pini dimoun. I bezwen, zot in asize, zot in analiz en sitiasyon, e zot vwar pour dir keksoz pe al dan bon direksyon, e ki si ou pa pran aksyon depi yer, ou pou bite. Alor se sa ki mwan mon priye ki bann dimoun i port atansyon lo la. Par egzanp, letan zot pou vini, zot pou donn nou bann statistik, bann sif, sa bann dimoun, bokou fwa, se bann teknisyen ki vini, ki vin eksplike. E sa bann dimoun, zot pa bann dimoun ki pe koz manti, me larealite i koumsa, letan ou al kot dokter, dokter i dir ou leta ou lasante. Prezan, vwala kot sa responsabilite personnel i antre, pour pran sa kouraz e obeir sa konsey ki sa dimoun pe donn ou. E dan ka fon pansyon, par egzanp, letan i pe dir nou pour dir ankor dan 14 an, i pou kolaps. Mwan, personnelman, mon pou annan zis 62 an ki mon pankor pe ariv laz pansyon. Alor, mon pe dir tou bann dimoun mon zenerasyon e pli zenn ki mwan, annou ekout sa konsey seryezman. Laverite i pe get nou dan nou lizye. Wi. Sa ve dir ou pa krwar zot tro sever, bann plan, bann proze ki pe vini la, i pa tro sever pour popilasyon? Wi, ou konnen, ler bann pli bon paran, se paran ki sever avek zot zanfan. Akoz sa paran in viv sa leksperyans deza, e i konnen li pour dir, si ou pa pe swiv son konsey, kot ou pou al fini. Alor, nou menm apre letan nou grandi, nou dir zot, manman ti sever avek mwan, be selman i ti annan rezon. Msye Henrie, konman bann dimoun ki'n lager kont sistenm avan, SPPF, Parti Lepep, enkli bann koripsyon, la, resaman nou'n tann serten dimoun o plase ki'n ganny arete, ki'n ganny sarze pour koripsyon. Ki mannyer ou santi ou ler ou vwar sa pe arive? Ki ou reaksyon? Ou konnen, mwan, mon annan regre parfwa ki mannyer nou pep in kapab toler, sibir, ankouraz, soutir tou sa bann keksoz pour si lontan. E menm avek nou ki ozordi dan gouvernman, nenport gouvernman ki ou kit tro lontan o pouvwar, sooner or later zot pou konmans trouv fason pour zot kas kontour, kasyet keksoz, met keksoz anba karpet. Sanzman i enportan. E depi lontan, mouvman lopozisyon, sa bann letan pe koz lo sanzman. Dan diferan laform, diferan slogan. E pour mwan, mon regre se akoz nou'n esper osi lontan pour nou annan kouraz pour fer sanzman demokratik dan nou pei. Sinon nou ti ava vwar, i parey en boubou ki nou ti annan, ki nou'n les agrave. La ozordi, alor nou pe bezwen taye vreman pour nou kapab anpese ki lipye i ganny koupe. SBC, tanzantan zot koz en kou lo SBC, konman nouvo sekreter zeneral parti. Resaman, mon krwar lamazorite pa ti vot an faver bidze SBC. I annan sa koze ki ou konnen, nou anvi SBC fer son travay avek enparsyalite, i endepandan, me selman an menm tan, nou vwar politisyen pe met serten presyon endirekteman lo li. Ki ou komanter? Ankor, sa presyon, se pour fer dibyen. Akoz nou anvi war nou pei, son paviyon flot pli o. LDS, kolektivman, napa problenm avek enparsyalite SBC. Sa ki nou, nou annan problenm avek SBC, se balans. Balans dan tou son progranm. E nou pa pe koz zis nouvel la, nou. I anmenn sa lekilibrasyon dan bann lopinyon, dan bann size ki i trete, dan bann dimoun ki i fer interview avek, pour ki alafen defen li konman national broadcaster, vreman i montre nou sa laglas ki nou war refleksyon nou sosyete. Par egzanp, si ou pe tret en size, dizon, lo sekter lapes, ou bezwen fer sir pour dir i annan tou lavwa, tou bann parti prenan dan sa size. I pa kapab annan en mazorite vizavi en lot. Pran par egzanp, dernyen fwa ki mon ti pe regard Dyalog an direk, zot ti pe koz lo fon pansyon. Me lekel ki manke lo plato? Reprezantan fon pansyon. E SBC, National Broadcaster, i parey en fanmir avek fon pansyon, akoz zot form parti sa lorgann Leta. Si fon pansyon pa ti ankor pare, SBC ti'n merit fer lakomodasyon pour esper fon pansyon come up avek en lot progranm touzour, pour ki alor zour SBC i air sa progranm lo fon pansyon, vreman pep Seselwa i ganny sa lenformasyon ki i merite. Sa ladyet balanse. Pa donn li tro bokou diri avek en pti bout pwason. Me selman fon pansyon pour li pa pare, letan i pe anons, i pe fer serten lanons, serten keksoz, me selman i pa ankor pare. Nou pa'n dir fon pansyon pa ankor pare. I devret pe drwa leksplikasyon, letan. Parski fon pansyon, i pe fer son progranm la, li. I pase tou le dimans. I petet sa zour, sa dimoun ki ti merit vin lo sa plato pa ti ankor pare, me selman, konman en ansyen zournalis, mwan menm, mon konnen. Mon pa ti pou'n ale on air avek sa progranm. Mon ti pou'n pull back, rod en ranplasan, e espere, pour ki parey mon pe dir ou, letan finalman mon anmenn sa pla, sa pla i balanse, annan son satini, son pwason, en pti bout lavyann, son diri byen lo la. Me si sa satini pa vin ditou? Nou pa pou koz lo la si sa satini pa le pare ditou? Be, anfen, kekfwa si pa ti dan lasezon frisiter, be pa vin koz lo sa frisiter dan sa moman, esper son sezon. Selman, letan nou pe koz, anfen, nou pe koz politik, Linyon Demokratik Seselwa, gran mazorite zot in gannyen dan dernyen eleksyon. Eski ou krwar pour dir Sesel nou tro politize an se moman? Tro politize. Non, me politik dan tou keksoz i paret. Ou krwar, sa i komanter deor, ou krwar? Wi, anfet, menm mwan, enn ler konman en politisyen, i annuiy mwan. Ou konnen i annan en ler pour tou keksoz. Sanson i sante, non? There's a time for everything. Konmsi enn ler mon al en parti, mon osi, be mwan imen, mon kapab koz lo lanmizik, mon kapab koz lo spor, mon kapab koz lo lar, mon kapab koz lo nenport keksoz avek dimoun. E wi, i annan son moman, e apre zour, akoz politik li sansib, so ou bezwen en pti pe sansib avek ki ou dir dimoun, e ou bezwen fer sir i annan bann fe, akoz i fasil pour eksit lemosyon dimoun atraver politik, me anmenmtan nou rekonnet pour dir politik i afekte, i enpakte nou lavi dan tou fason. Bann desizyon nou lavi, souvandfwa i akoz en lalwa, i akoz en regilasyon. Donk, i annan en balans, me selman pour mwan, mon krwar pour dir i merit annan son ler, i merit annan son moman, i pa tou keksoz ki nou bezwen war avek en lizye politik. I annan dimoun i dir, ou annan problenm avek SBC, ou annan problenm avek SBC, baze lo komanter ki ou fer dan Lasanble Nasyonal, ki mete lo rezo sosyal, i annan en problenm direk avek SBC? Non, ditou pa. Mwan, mon zanmi SBC, mon anbasader SBC, 14 an mon lavi, mon'n travay avek sa lorganizasyon, e mon annan en kantite zanmi dan sa lorganizasyon. Parey mon'n dir ou taler, mwan, mon bann komanter ki mon fer lo SBC, se ki mon anvi vwar li i grandi, e i vin sa lorganizasyon ki mwan, konman en Seselwa, avek lezot Seselwa, nou kapab fyer. Ou konnen mwan ozordi, enn bann pli gran BBC, tou lazournen mon ekout BBC, mon lir paz BBC, I trust BBC. Konmsi mon anvi trust SBC konman sa bon dalon ki mon kapab, ou konnen, si in dir mwan, ya, i vre. So, mon anvi war sa. Wi. Msye Henrie, pa reste nou bokou letan, mon le retourn ankor, met lanfaz en pti pe lo sa transformasyon. Kan, i annan en limit letan kan nou pou war li, i en transformasyon toulezour, nou pou war li dan 3 an, nou pou war li zis avan eleksyon. Ki nou pou ekspekte? Fer nou ganny konpran sa transformasyon. Sa transformasyon in deza konmans arive li, en. E mon le ki Seselwa i kit zot lizye lo boul, akoz si zot tire, i pe ariv sitan vitman ki nou pou mank bann keksoz ki pe pase. Fason ki, par egzanp, konman gouvernman in vini, in annan en kontinite, Sesel pour tou son zanfan, dimoun pa'n ganny pouse gos, drwat. Mon ti pe ale pour mwan demann ou sa, Sesel pour tou son zanfan, i ankor fer sans la? Wi, i ankor fer sans. Akoz i annan dimoun pe dir, mon pa pe ganny lasistans isi, mon'n ganny tire dan lanplwa, i annan dimoun ki'n ganny fer, ki'n bezwen aret lanplwa. Wi, me selman i pa en kestyon konmsi gouvernman in vini, in dir X, Y, Z ou bezwen ale. Swa dimoun in ariv zot laz retret, swa volonterman zot pa'n anvi travay avek sa nouvo gouvernman, swa akoz bann sanzman kekfwa zot pa, me selman i pa'n annan, mon kapab met mon likou lo biyo, i pa'n annan en desizyon politik ki'n ganny pran par la, ki'n dir mon pa oule X, mon pa oule Y. Si en dimoun pou demanti mwan, i pou bezwen vin devan mwan avek en laprev. Ou war? So, ou annan konfyans dan sa transformasyon? Mon annan konfyans dan sa transformasyon. Akoz, ou konnen, depi letan nou'n konmans politik, parey ou ti pe dir taler, SNP e bann lezot mouvman, konmsi toultan nou'n koz pour nou war keksoz pli meyer pour Sesel. E lot parti ava dir ou osi tou i ti parey. Me selman, zot in les serten labi, serten move keksoz arive ki'n fer ditor nou pei. E LDS pou fer sir sa pa arive? Nou, nou pou fer sir sa pa arive. And this is why, par egzanp, gouvernman in deside pour li pous reform dan servis piblik. Akoz si servis piblik pa reisi, pei pa pou reisi. Malgre nou koz sekter prive i moter lekonomi, me selman sekter piblik, li, i egalman enportan, akoz i pou fer sir pour dir bann standar, bann norm, e fasilite tou bann keksoz pour lavi nou bann sitwayen, sa ki pou anmenn rezilta. E mon vwar mwan, ou pe koze, ou konvenki e ou annan konfyans. Wi, parski ou konnen, depi ler mon leve ziska ler mon al dormi, konmsi nou, mwan avek mon bann koleg dan politik, nou, konmsi sa i nou pasyon pour nou sey rode kwa ki nou kapab fer ankor an plis. E i vre nou pa pe fer avek lavites ki dimoun i anvi. Selman mon ti ava prefere ki dimoun, mon krwar dan sa prensip byen koze, fer byen konpran mwan. Konmsi annou trouv bann moman apropriye pour nou esanz lide. Pa bezwen, si ou le mon fer en keksoz pour ou, ou bezwen kriy ek mwan, ou bezwen zour mwan, ou bezwen dir keksoz malapropo lo mwan dan bann landrwa kot mon pa kapab defann mon lekor. Vini, vin zwenn mwan, annou koze. Ou konpran? Akoz apre tou letan tou sa bann lapousyer pou'n repoze, mwan ek ou, nou pou reste vwazen, nou pou reste konn kanmarad dan menm legliz, pran menm bis. Alor, akfer nou bezwen annan sa tirayman pour nou kapab fer keksoz arive? Msye Henrie, ankor enn fwa, felisitasyon swivan ou lapwentman konman nouvo sekreter zeneral LDS. Mon swet ou avek ou lekip bonn sans, kouraz. Mersi bokou, nou bezwen sa kouraz. Vwala, sete nou envite ozordi dan Tête à Tête, nou ti pe koz politik. LDS in fer son premye konvansyon, premye depi eleksyon an Oktob 2020. E byensir kot zot in detay zot plan travay, zot bann nouvo rezolisyon osi, ki sa ti deroul Mars, mwan pase. E avek nou ozordi, zot sekreter zeneral in donn nou en pli gran apersi lo zot bann travay. Mon swete sa size in enteres ou. Nou pou zwenn dan ankor en semenn pour en lot size dan Tête à Tête. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.